Witam kochani, to znowu ja. Dobry wieczór. Właśnie byłam w Aldiku i po paru rzeczy i kupiłam taką czekoladę. Nowa wyszła. Kosztowała 2,49. Będziemy to próbowali. Mouse Road Caramel Biscuit Belgian Milk Chocolate. Będziemy próbowali. La, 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 la. Musimy próbować, co jest nowe, a jak? Ja zawsze próbuję, co jest nowe. Ja lubię próbować to wszystko nowe. Czy to jest kosmetyka, czy to jest jakieś do jedzenia, wędlina, czy ciasteczka, czy cukierki. Wszystko. Kosmetyk tak samo. Co będę gadała? Jak to prawda. Ze zębami mi zrobiła. Ale czekolada. Taka. Taka się rozłamała. Ojej. Powiem tak, w czekoladzie jest takie kawałki biskuit, ciasteczko. No i to chrupiałe. Muszę być, ale ja tylko próbuję. Ja dużo słodkiego nie jem. Spróbujcie. Aldi Shop. Smacznego, pozdrawiam. Miłego wieczoru jeszcze.